Passwordnya apa, Om So? Passwordnya, mari Ibu. Apa passwordnya? Bhângkalan abâli, Oner. Bhângkalan parjhughâ. Ya. Bhângkalan. Abâli, Oner. Bhângkalan. Parjhughâ. Ah, kurang semangat. Sampè' kèdhing dâ' lon-alon. Bhângkalan. Abâli, Oner. Bhângkalan. Parjhughâ. Tadi Ibu terlambat. Ndak apa-apa, Bu, ya. Ya, promosi dikit-dikit, Bu, ya. Alhamdulillah, Bapak Ibu, anak-anak, saya kemarin dipanggil oleh Ibu Gubernur Jawa Timur, Cici. Saya mendapatkan anugerah budaya tahun 2002, kemarin diterimakan di kantor Gahadi, yaitu pada tanggal 12 Oktober pada saat hari jadi Jawa Timur. Tepuk tangan untuk saya. Promosi. Bhângkalan. Abâli, Oner. Bhângkalan. Parjhughâ. Oke, ya, yuk lanjut. Lajârâ la tanto nalè. Tanto nalar padâ molè. Dâri ambet pajhâlânan. Masè bânnya' ongghu lè-ollèna. Oh, mon ajhâling odi'na orèng majhâ', majhâ'. Lirsa alir, lirsa alir, alir, alirku. Sè kènè' ta' cabbhi lètè', bherrâs konèng ta' panè ghâghâ. Orèng binè' èsto ka sè lakè', insya Allah maso' sowarghâ. Lirsa alir, lirsa alir, alir, alirku. Lirsa alir, lirsa alir, alir, alirku. Saya dipanggil adik-adik, Pak Darso. Ta' tello' empa', lèma' ennem ta' pètto' bâllu'. Embu' seddhâ' lakar salpa', raddhin ongghu ana' sapa. Lirsa alir, lirsa alir, alir, alir. Èlang asam urat. Alir, sa alir, alir, alirku. Konèng-konèng akonyè', uwa' emba nonton sampèng. Jhâ' nyèng-anyèng dhâddhi rèng binè', ta' nyonggo' Honda lo' paju lakè'. Lirsa alir, lirsa alir, alir, alirku. Lirsa alir, lirsa alir, alir, alirku. Nyanyi ya. Sip, ayo. Musteng. Ayo. Jhâ' mellèyan jhuko' bhândheng. Jhuko' bhândheng bânnya' tolangnga. Sè alakèyan orèng ghântheng. Orèng ghântheng bânnya' pèssèna. Lir, lirsa, lir, alir, alirku. Lirsa, lir, lirsa, lir, alir, alirku. Tepuk tangannya dong, Pak Darso. Kebetulan nih sebelah kiri heboh banget dari tadi ikutin nyanyi. Dari mana sebelah kiri nih? Dari mana? Kurang kompak. Dari tadi. Oh, dari Eropa. Yang sana, kanan, dari mana? Penjagaan satu, ya. Penjagaan satu. Oh, dari Bangkalan, ya. Cik, cik, cik. Ya. Saya berharap, kami berharap yang menang dan yang kalah ini bukan tujuan utama, Bapak Ibu. Betul. Ya, tadi yang di sana itu yang kalah tertawa-tertawa. "Cong, kenapa kamu kalah kok tertawa?" "Saya bangga, Pak. Udah dikasih pertanyaan-pertanyaan, saya bisa jawab." Ini yang paling utama. Ya. Jadi, bukan hanya kita mencari kemenangan, akan tapi anak ibu tadi dengan bangganya diperkenalkan, ditanyakan tadi itu, "Ada berapa wisata di Bangkalan?" "Banyak, Pak," begitu. "Apa saja?" "Ya, banyak, ya kan." Ibu, ada yang mau disampaikan, Bu? Yel-yel lagi sebelum Bu Sinap untuk, ya, selalu harus Bu Sinap, ya, ngasih nasihat-nasihat, nggih, Bu, yo. Nggih, Bu, ya. Mana semangatmu? Mana suaramu? Kami anak tangguh. Kami anak malas. Bangkalan. Bangkalan. Mungkin Ibu ada yang mau disampaikan untuk anak-anak kita, Bu? Nanti aja ya. Oh, ya, oh, nanti Ibu ya. Oke. Ibu Zainab diminta nyanyi kapan hari waktu di anu nyanyi keenaknya. Ah, lagi serak katanya kapan hari. Ibu sekarang banyak alasan. Ya, mudah-mudahan Ibu Zainab sehat selalu. Ada yang mau nyumbang lagu? Mas Holil, Mas Holil. Mas Fawaid, Fawaid. Ibu Zainab, kami laporkan nanti tanggal 28, Bu, kami Sanggar Tarara diminta oleh Taman Budaya Jawa Timur untuk mengisi acara pada pementasan Festival Musik Karawitan se-Jawa Timur. Tepuk tangan. Sore hari diundang semuanya ke Taman Budaya, gratis. Kalau di karcis bilang, "Saya adalah anak buah Pak Darsono Bangkalan." Mon èsoro molè, cè' dâ' bâlâ. Tanggal 29, Bu, kami diundang juga dari Cak Durasim yang di dalam kita diundang sebagai komposer, disandingkan dengan Mas Gugun Gondrong dari Solo dan Jogja, komposer Parade Komposer Indonesia, se-Indonesia tahun 2002. Amin. Bangkalan harus maju. Bangkalan jangan kalah dengan yang lain. Tapi urusan membangun, ya. Oke, silakan Mbak Rani, Ibunda Zainab, nyanyi nanti katanya. Ya, sembari menunggu kali ini masih menunggu dewan juri untuk pengumuman. Kali ini masih kita bawakan lagi lagu-lagu Indonesia. Kalau tadi sudah lagu anak-anak. Tes. Nih, sapa tao mamola èkala' kacong. Mon kacong mon la ta' kèra ngala'. Arapa, Lè'? Marghâ ghellâ' la marè èberri'. Oh, la marè. Mon sèdhâ sè ngala' dhuli ngako. Malè sèngko' ta' asajâ kako. Mon kacong pajhât ta' kèra ngala'. Sapa tao pola èkala' malèng. Mon sèdhâ nyangka sèngko' sè ngala', sèngko' asompa mandhâr ètabrak kocèng. Iyâ, lo' labu mon ètabrak kocèng, Ka'. Dhu sèdhâ, Ka', mara sèdhâ dhuli ngako. Pajhât sèdhâ ngala' malè sèngko' ta' sajân kako. È jhâdhân bâdân jhâ' bân sarombân manyangka orèng lè'. Dhâggi' sèdhâ kalèr èpajhât tar cèthagghâ mèrè. Dhu sèdhâ, Ka'. Apa polè, Lè'? Mara sèdhâ dhuli ngako. Engko' lo' ngala', Lè'. Pajhât sèdhâ ngala' marè sèngko' ta' sajân kako. È jhâdhân bâdân jhâ' bân sarombân manyangka orèng lè'. Dhâggi' sèdhâ kalèr èpajhât tar. Sèngko' ta' tao jhâjhâna, Lè'. Ka', èlang kamma, ghellâ' bâdâ è attas mèja, Ka'. Lè', sapa tao ma' pola èkala' kacong. Mon kacong mon la ta' kèra ngala', marghâ ghellâ' la marè èberri'. Mon sèdhâ sè ngala' dhuli ngako, malè sèngko' ta' asajâ tako'. Mon kacong pajhât ta' kèra ngala', sapa tao pola èkèco' malèng. Mon sèdhâ nyangka sèngko' sè ngala', sèngko' asompa mandhâr ètabra'a kocèng. Dhu sèdhâ, Ka'. Apa, Lè'? Mara sèdhâ dhuli ngako. Pajhât sèdhâ ngala' marè sèngko' ta' sajân kako. Dhu jhâ' dhân-bâdhân jhâ' bân sarombân manyangka orèng laèn. Dhâggi' sèdhâ kalèn èpajhât tar cèthagghâ mèrè. Dhu sèdhâ, Ka', mara sèdhâ dhuli ngako. Mangkolo ngala', Lè'. Pajhât sèdhâ ngala' malè sèngko' ta' sajân kako. Dhu jhâ' dhân-bâdhân jhâ' bân sarombân manyangka orèng laèn. Dhâggi' sèdhâ kalèn èpajhât tar cèthagghâ mèrè. Ya, kami ucapkan selamat datang untuk para dewan juri. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, inilah saat yang kita tunggu-tunggu. Di tangan saya sudah ada daftar pemenang pemilihan Cong Kènè' Bhing Ana' tahun 2022. Perlu kita ketahui bersama bahwa pemilihan Cong Kènè' Bhing Ana' ini memiliki lima pasang pemenang. Dari 10 pasang diambil menjadi lima pasang pemenang Cong Kènè' Bhing Ana' tahun 2022. Namun sebelum saya mengumumkan satu per satu pemenang dari juara harapan hingga juara utama, juara pertama Cong Kènè' Bheng Ana' tahun 2022. Bersama-sama kita akan mendengarkan sambutan dari Ketua Tim Penggerak PKK Kabupaten Bangkalan, yang terhormat Ibu Zainab Zuraida Latif, Sarjana Ekonomi. Kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Syukran kasiran Allah, syukran kasiran Allah, syukran kasiran Allah, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masih belum fokus. Halo. Hai. Hai. Halo. Mana suaramu? Mana semangatmu? Iya, alhamdulillah. Ini yang kenceng emaknya, bapaknya. Iya, anak-anaknya udah capek teriak-teriak. Alhamdulillah, acara terselenggara. Yang terhormat kepada Kepala Dinas Pariwisata yang di sini ada Pak Hendra dan Bunda Cici. Dan terus para dewan juri ada Mas Adi, Andri, Mas Andri Pawita. Alhamdulillah, yang buat buku Kamus Bahasa Madura. Alhamdulillah, akhirnya jadi juri ya, Mas, ya. Salam hormat kepada Bunda Supi yang selalu energik dan selalu cantik di mana pun berada. Salam hormat kepada Ibu Hajah Nailur. Ya, Ibu dosen, apa kabar? Beliau adalah Ibu TPPKK, purna tugas di periode kemarin. Tepuk tangan buat para dewan juri semuanya. Dan di sini ada kepala sekolah, ada Bunda Eka. Halo, Bu Eka. Kepala sekolah Kemayoran. Siapa yang sekolah di Kemayoran, angkat tangan? Alumni tahun berapa, Bu? Kok kayaknya alumninya tahun keberapa ini? Ya. Halo. Hai. Bunda nanya, siapa yang hebat? Siapa? Siapa yang pintar? Siapa? Sekarang Bunda nanya, siapa orang tua hebat? Bukan Bunda Zainab, orang tua yang di sini. Siapa orang tua hebat? Iya, ada yang jawab bapak, umi, emak, embok. Gimana rasanya ikut Cong Kènè' Bheng Ana' tahun 2022? Seru nggak? Saè napa bhunten? Terro taon adâ' èolang napa bhunten? Terro èolang? 2023 terro bâdâ'aghi Cong Kènè' Bheng Ana' polè? Oke, sekarang PR buat sekolah-sekolah bagi Dinas Pendidikan, termasuk Kemayoran, Sekolah Pejägân, Keraton, dan yang lainnya, siapkan talent-talent mulai tahun ini, dipersiapkan untuk tahun depan. Jadi belajarnya nggak satu lembar, dua lembar, tiga lembar, tapi sudah dipersiapkan matang-matang. Insya Allah Pak Hendra tahun depan ada ya? Insya Allah ada di tahun 2023. Ini yang sebelah kiri saya sekolah dari sekolah mana? Sebentar, jawabnya bareng-bareng. Satu, dua, tiga. Demangan 1, mana suaramu? Yakin menang? Tuh. Yang menang maknya doang. Yakin menang? Yakin? Yang tengah dari mana? Pejagan 1. Pejagan 1, mana semangatmu? Samangkèn abdhina atanya'a. Yakin mennang napa bhunten? Yakin napa bhunten? Yakin napa? Yakin? Yang sebelah kanan dari? Dari mana? Mana suaranya? Yakin menang? Beda ya jawabannya Muhammadiyah ya, Bu. Yakin menang, insya Allah. Kayaknya religi. Yang di sini enggak gitu ya? Oh, enggak, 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 enggak. Alhamdulillah, adik-adik, sebentar, Bunda harap tenang terlebih dahulu. Acara Congkènè' Bhing Ana' ini terselenggara atas gagasan dan cipta juga citra dari seorang almarhum yang bernama Bapak Hasan Sastra. Jadi pakem-pakemnya dari beliau, kita rundingkan bersama, terlahirlah Congkènè' Bhing Ana' di tahun 2020. Dan juga pada seluruh Dewan Budaya yang waktu itu bekerja sama dengan Dinas Pariwisata. Halo. Bunda minta Fatihahnya ya, sebentar dikhususin buat almarhum Pak Hasan Sastra yang menggagas acara Congkènè' Bhing Ana'. Khususon ila ruhi Pak Hasan Sastra. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Amin, amin ya robbal alamin. Semoga kegiatan ini membawa berkah buat orang tua, membawa berkah buat anak, dan membawa berkah buat kabupaten kita, Bangkalan. Siapa yang nggak sabar menunggu juara satu? Bagi yang menang nggak boleh sombong, bagi yang belum menang, katanya Pak Darso tadi, sudah hebat karena sudah maju di panggung yang spektakuler ini. Sekarang Bunda bilang Bangkalan, yang lainnya bilang abâliyâ ya. Bangkalan. Tangannya di kepala semua. Bangkalan. Jangan abâliyâ begini, karena kita membawa nama Bangkalan. Bangkalan, abâliyâ. Bangkalan. Terus Bunda bilang, Bangkalan dijawab parjhughâ. Bangkalan. Sekarang mulai awal, parjhughânya coba ditaruh di hati, karena parjhughâ kesempurnaan berkah buat kita semua. Bangkalan abâliyâ, Bangkalan parjhughâ. Siap semuanya, kakak-kakak kacang jebeng dan adik-adik Congkènè' Bhing Ana'? Sekarang duduk rapi, senyum semuanya. Satu, dua, tiga, senyum, lihat ke depan. Siapa yang mau menang? Sekarang duduk rapi, coba senyumnya manisnya mana? Senyum tanpa gigi. Senyum dengan gigi. Oke. Ternyata psikologinya begitu, Bu Nailur. Bismillahirrahmanirrahim. Kegiatan Congkènè' Bhing Ana' di tahun 2022 semoga membawa keberkahan bagi di setiap yang mengikuti, bagi wali muridnya, dan bagi orang tua, dan juga para peserta didiknya, dan juga semua dewan jurinya. Bismillahirrahmanirrahim. Barakallah, Bangkalan abâliyâ, Bangkalan parjhughâ. Bangkalan abâliyâ. Bangkalan. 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 Sudah semuanya? Siapa yang berharap juara satu? Siapa? Siapa yang mau bernasib baik? Semoga yang mengikuti kegiatan kali ini, Bunda doakan semuanya bernasib baik, baik ekonominya, baik kesehatannya, dan baik pendidikannya, juga baik keluarganya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bangkalan! Siapa cantik? Siapa ganteng? Pak, senyum Bapak. Siapa pintar? Siapa hebat? Siapa yang mampu berkata baik? Siapa yang mampu berpikir baik? Dan siapa yang mampu berperilaku baik? Siapa yang mau bernasib baik? Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan buat kita semua. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih ya, Kakak Kacong dan Kakak Jeping. Ya, segera dimulai. Kami ucapkan terima kasih kepada Ibu Ketua Tim Penggerak PKK Kabupaten Bangkalan, Ibu Zainab Zuraida Latif, SE. Hadirin sekalian, sesaat lagi kita akan mengetahui kelima pasang pemenang Congkènè' Bhing Ana' tahun 2022. Dimulai dari juara harapan dua. Untuk Congkènè', juara harapan dua dengan total nilai 223. Para finalis Congkènè', dilihat nomornya, hafal sama nomor barunya ya. Bhing Ana' juga begitu, tolong dihafal nomor barunya, jangan sampai lupa. Juara harapan dua, Congkènè' tahun 2022, jatuh kepada nomor peserta 7 atas nama Satria Nur Syahbana. Silakan naik ke atas panggung. Congkènè' dengan nomor urut 7. Bergabung dengan juara harapan dua, Congkènè'. Juara harapan dua, Bhing Ana' tahun 2022 dengan jumlah nilai 222. Selamat kepada Bhing Ana' dengan nomor urut 2, Suraya Syahida. Silakan naik ke atas panggung. Dimohon kepada yang terhormat Bapak Adrian Pawitra untuk menyerahkan selempang dan trofi pemenang kepada juara harapan dua Congkènè' Bhing Ana' tahun 2022. Sekali lagi kami ucapkan selamat kepada Congkènè' Bhing Ana' Harapan Dua Kabupaten Bangkalan tahun 2022. Di sebelah kiri panggung sudah terlihat jelas hadiah yang akan dibawa pulang oleh Harapan Dua Congkènè' Bhing Ana'. Selain mendapatkan sertifikat penghargaan dari Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Bangkalan, foto bersama terlebih dahulu, Bapak. Pasangan juara harapan dua, Congkènè' Bhing Ana' tahun 2022 mendapatkan tentunya sertifikat penghargaan, piala, dan Satu unit sepeda beserta tas sekolah. Silakan kembali ke tempat. Congkènè' bhing ana' Harapan 2. Kita beralih kepada posisi selanjutnya, Congkènè' Harapan 1. Dengan total nilai 224. Congkènè' Harapan 1. Kami ucapkan selamat kepada Congkènè' dengan nomor urut 9, Rainard Raka Ariana. Menemani Congkènè' dengan nomor urut 9, bhing ana' Harapan 1 dengan total nilai 226. Silakan bergabung ke atas panggung, bhing ana' dengan nomor urut 16, Felisa Nisaria. Kepada yang terhormat Ibu Supi Amin untuk berkenan memberikan piala penghargaan serta hadiah kepada Congkènè' bhing ana' Harapan 1 2022. Setelah ini masih ada tiga pasang juara Congkènè' bhing ana' tahun 2022 yang sesaat lagi akan kita ketahui bersama. Selain piala yang diberikan, juga sertifikat pemenang juara Harapan 1 Congkènè' bhing ana'. Juara Harapan 1 Congkènè' bhing ana' juga mendapatkan tas sekolah serta satu unit sepeda yang bisa digunakan untuk berangkat sekolah ini sepertinya ya, Ibu, ya. Jadi besok ke sekolah, jadi besok ke sekolah bisa mejeng sepedanya baru gitu ya. Sepeda lipat satu unit warna merah untuk Congkènè' dan warna pink di sebelah untuk bhing ana'nya. Terima kasih kepada Ibu Supi Amin. Silakan untuk kembali ke tempat. Congkènè' bhing ana' Harapan 1. Untuk juara ketiga, Congkènè' tahun 2022 dengan total nilai 227. Kami ucapkan selamat kepada Congkènè' dengan nomor urut 19, Fatir Mangku Anugrah. Luar biasa, supporternya menunggu sampai akhir ya. Sedangkan untuk bhing ana', juara tiga bhing ana' dengan total nilai 229. Silakan bergabung ke atas panggung kepada bhing ana' dengan nomor peserta 8, Aura Aulia Kaisa. Kepada yang terhormat Ibu Nailur Rohmah untuk berkenan memberikan piala penghargaan, sertifikat, serta hadiah kepada Congkènè' bhing ana' juara tiga tahun 2022. Semakin ke belakang, hadiahnya semakin luar biasa, semakin keren. Di sini kita juga sudah lihat ada satu unit masing-masing untuk Congkènè' bhing ana', satu unit sepeda yang akan dibawa pulang sebagai hadiah juara tiga Congkènè' Pèng Ana' taon 2022. Satu pasang juara tiga Congkènè' Pèng Ana' tahun 2022 mendapatkan piala penghargaan, sertifikat pemenang, satu unit sepeda, dan tas sekolah yang bisa dibawa pulang sebagai buah dari kerja keras dan semangat mereka selama beberapa waktu ini untuk mempersiapkan pemilihan Congkènè' Pèng Ana' tahun 2022. Di posisi selanjutnya, juara dua Congkènè' Pèng Ana' tahun 2022. Kita mulai dari Congkènè' terlebih dahulu, seperti biasa. Dengan total nilai 235. Selamat kepada Congkènè' dengan nomor peserta 1, atas nama Dava Ataya Pratama. Bergabung dengan Congkènè' nomor urut 1, juara dua Pèng Ana' dengan total nilai 233. Kami ucapkan selamat kepada Pèng Ana' dengan nomor urut 18, Legina Narulita Harakani. Luar biasa semangatnya. Kepada yang terhormat Bapak Hendra Gema selaku Kepala Bidang Kebudayaan, Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Bangkalan, untuk berkenan memberikan sertifikat penghargaan serta berfoto bersama pasangan juara dua Congkènè' Pèng Ana' tahun 2022. Juara dua Congkènè' Pèng Ana' tahun 2022 mendapatkan piala penghargaan, sertifikat, serta tak lupa di kanan kirinya sudah ada masing-masing satu unit sepeda. Serta tas sekolah yang bisa dimanfaatkan, insya Allah menjadi manfaat untuk Sepertinya buru-buru mau ngambil hadiah ini. Belum waktunya turun, turun duluan gitu ya. Tibalah kita di pengumuman juara satu yang akan mengemban amanah menjadi Congkènè' Pèng Ana' tahun 2022. Untuk Congkènè' dengan total nilai 238, Izin Ibu, saya menyebutkan Congkènè' tahun 2022 dengan nomor peserta 15. Atas nama Muhammad Syakir Ali Hussein. Bergabung dengan Muhammad Syakir Ali Hussein sebagai Congkènè' Bhing Ana' dengan total nilai 236. Bhing Ana' Kabupaten Bangkalan tahun 2022 adalah nomor 10, Gladys Kalisha Yanuarianto. Silakan bergabung ke atas panggung. Kepada yang terhormat, mohon izin Ibu Zainab Zuraida Latif untuk berkenan memberikan piala penghargaan, juga menyerahkan hadiah kepada Congkènè' Bhing Ana' terpilih 2022. Inilah Congkènè' Bhing Ana' terpilih tahun 2022. Yang telah melalui serangkaian tahapan pemilihan sejak beberapa hari yang lalu, tanggal 18 Oktober 2022, hingga hari ini, 20 Oktober 2022. Masing-masing Congkènè' Bhing Ana' mendapatkan piala penghargaan, sertifikat pemenang, tas sekolah, dan tentunya di kanan kiri mereka telah ada masing-masing satu unit sepeda. Hadirin, inilah wajah pemenang Congkènè' Bhing Ana' Kabupaten Bangkalan tahun 2022. Kepada yang terhormat seluruh dewan juri untuk berkenan kembali naik ke atas panggung untuk berfoto bersama seluruh pemenang Congkènè' Bhing Ana' tahun 2022. Inilah wajah-wajah pemenang Congkènè' Bhing Ana' tahun 2022 yang tentunya tidak hanya menjadi pilihan para juri, tapi juga pilihan seluruh masyarakat Bangkalan untuk terus melestarikan kebudayaan dan memajukan pariwisata di Kabupaten Bangkalan tercinta ini. Dan kami informasikan kepada para pemenang Congkènè' Bhing Ana' Kabupaten Bangkalan tahun 2022, nanti pada saat pelaksanaan kirab budaya, yaitu tanggal 25 Oktober, kami mohon para pemenang lima besar ini untuk hadir pada saat kirab budaya yang akan dilaksanakan di depan Pendopo Agung Bangkalan. Sekali lagi, pakaiannya tentu saja menggunakan pakaian Congkènè' Bhing Ana'. Ya, seperti itu. Terima kasih. Nanti apabila membutuhkan informasi, bisa menghubungi kami Disbudpar Bangkalan. Terima kasih. Kelima pasang pemenang Congkènè' Bhing Ana' tahun 2022 diharapkan kehadirannya nanti tanggal 25 Oktober 2022 dalam acara kirab Hari Jadi Kabupaten Bangkalan ke-491 di depan pendopo. Dengan tentunya memakai busana kebanggaan Congkènè' Bhing Ana'. Semoga dengan terpilihnya kelima pasang Congkènè' Bhing Ana' ini dapat memberikan manfaat kepada Kabupaten Bangkalan sebagai generasi muda penerus bangsa yang selalu melestarikan Mohon izin kepada seluruh dewan juri untuk naik kembali, Bapak Ibu. Oh, dari dinas. Oh ya, belum ada kesempatan untuk berfoto. Kepada seluruh jajaran Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Bangkalan untuk naik ke atas panggung dan berfoto dengan seluruh pemenang.